Так, нам надо вот прямо впереди просто чучела. Вот как можно в этот камыш зайти. Вот часов, по-моему, так будет. Ну-ка, пару дудок. Всех малювали. Криминальный какой-то. Бля, истребитель. Это истребитель. Криминальный какой-то.
Слева я солнце, слева, да.
Oi. Quando na água, tu na água, يا شباب وصلوا دخل يا أخي دخل حتى مثلا وحوش سامبين ده أتركوا مسلمة وهو أتركوا ده يلا مشاهد بوزن يا ريال بلا حاول بلا بحر لا وزن والله بتروح بفوش شوف شوفوا الاشياء ركبة اوكي اوكي